Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jadi kali ini pemilik kendaraan mengeluhkan bahwa power outlet atau sigaretnya itu mati guys. Oke, mari kita cek. Kalau di mobil-mobil dulu power outlet ini ya sigaret, dalam artian untuk tempat menyalakan rokok itu. Tapi di kendaraan terbaru sudah tidak difasilitasi untuk sigaret lagi, tapi dijadikan sebagai charger HP. Power outlet sendiri biasanya terdapat dua buah, pertama di depan dan yang kedua di belakang. Sekarang kita akan lakukan pemeriksaan. Yang pertama, ketika kita lakukan cek massa di grounding ada, tapi arus positif yang masuk ke power outlet tidak ada. Selanjutnya kita lakukan pemeriksaan pada power outlet relay. Untuk masanya ada, tetapi untuk arus positifnya tidak ada, sehingga power relay tidak akan bekerja. Dan yang terakhir kita akan lakukan pemeriksaan pada fuse power outlet 15 ampere. Dan inilah perbandingan antara fuse yang putus dan juga fuse yang masih bagus. Lalu kita akan lakukan pemasangan dan kita cek apakah putus lagi. Jadi ketika fuse baru sudah terpasang dan charger HP dimasukkan ke power outlet dan ternyata tidak nyala, bisa jadi fuse-nya putus lagi akibat adanya konsleting. Hal tersebut biasanya disebabkan karena ketidakcocokan dari antara charger dengan lubang power outletnya sendiri. Jadi untuk lebih pastinya gunakan charger lain dulu. Bila tidak putus berarti kemungkinan besar problem ada di charger yang tidak cocok. Kalau ngabura. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Semoga channel ini bisa berkembang. Terima kasih.